So nama datuka zolomö. Lakaoni lahede ya'ö. Iti. Ba bolomö lakha banua. Mato lagi danania, mami börö wa'amatenia. Iti. Baga khöu ha. Lö na gö mamuni'ö ndra'ugö ha. Tujuh, ariwö khöu ha ya. Amuni'ö ndra'ugö. Tenga ha si fagu khö, fa'o'o ba dögu-dögu. Nomor sara numeno? Ha? Nomor sara. Nomor sara, fa'atuka nama da'i lawa föna. Nifa'anönia, möi fa'a. Da'ö zomasi Zo'aya. Ila. Nomor dua, fa'atuka nama damana. Saba banua, ma'oi manaö-naö. Ira dele-dele bawi, ba ira fogau-gau nasu. Ba nomor tölu ba iŵa'ö, so nama datuka zolomö. Lakaoni lahede ya'ö. Ba bolomö lakha banua, matola zi danania. Mami börö wa'amatenia. Tölu ira andre, hemi tiso. Hadia geluaha matola zi danania? Da'ö me khönia, matola zi danania. Mami börö wa'amatenia me lakao. Lahede khönia, ae dogo oromö. Ya, khögu ari. Ya, ya, ya. Oh, ya, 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 ya. Ya, khögu, ya, ya. Ya, bai. Tapi, oh, terang. Hadia göi niŵa'ö zi i'ila ba wamataluo no owi no me öŵa'ö? Si i'ila ba wamataluo? Iŵa'ö daoli-daoli eu. Daoli-daoli afasi. Abania tegaölöli. Ono alawe zamözi. Ihene-hene wele-wele, isui-sui tina nomo, ba wanalui böna balatu, ba wanalui sanodoho. Itu. Ba ufagema mtökhönia. Wa ai abu sodo wehedemö de ama sailurö. Ba böbö gakhömi ba maena mölö. Ba tema aligua sogi saboa niwa ba nono lalo. Yö, hönö göi ba danö. Asagi raya wöti. Zoroma bulu ba nasi. Abania ifadahae, abania ifanere. Isekhe ono alawe. Lö na sio-sio na mate do. Wa samakho ba danö. Cuma di khöda be gahe ba nono lalo. Hadia geluaha? Ayo kau. Hadia geluahania? Ha? Hadia geluahania? Eluahania, iraono niwagua ndra moroi ba hili mena mölö, lö na sio-sio ira, wa asamakho ba danö zi mae ya'o le. La'ila, wa so duhuö. Wa asamakho ba danö. Ba eluahania nama danö manö si i'ila ba wamataluo. Ba si i'ila ba wamataluo, ba iŵa'ö, Ba wa'amate nono alawe andra ya, abania farolo ndra'ugö. Hadia iŵa'ö, daoli-daoli afasi. Abania tegaölöli, ono alawe zamözi. Ba wa'amate nono alawe andra inahaya. Ai, wöi yami, ina. Ba niŵa'ö zi i'ila no me wamataluo me momöi ndra'ugö ba. Abe? Niŵa'ö zi i'ila ba wamataluo no owi no me momöi ndra'ugö me nuzane khö ndra mamada. Ah, khö ndra mamada wa. Ah, iŵa'ö. Yö, au sötötö lö lawölö. Moloi na duwa olofo. Lö na sumindroi, lö na base'ö. Wa asamakho ba danö. So ndra'ugö, ba hö u'ila ndra'ugö. Ah, aya geluaha. Wa so ira. Aya geluaha. Apa au samana emi be aba ada hagi ruhuo. Börö ifa'ema li nama mada. Yö, ada hawa döla-döla ya, ada hawa tuhe sibaya. Tenga pasti na sibaya mami, ya mi ira sitono ya aga, ba ada hawa duhu ya. Ba iya betul. Au sö. Si sogao yo. Au sötötö lö lawölö. Moloi na duwa olofo. Lö na sumindroi, lö na base'ö. Wa samakho ba danö. Mae khö imantö nama mada. Mani toda na rabe ara. Lö mana beso tandre. Lö mana. Ba wa'iwa amada Lulu Kao khönia. Ha? Ba wa'iwa ge amada Lulu Kao khönia. Nomo no. Amada Lulu Kao khönia. Amada Lulu Kao khönia. Ega. Ta'ila ma'e ga gilmuguna ya. Haega so ma'irugi gaö. Ha? Haega so ya ba, haega danö ba ma'irugi gaö. Na ta'ila anu ma ba ma'irugi gaö. Lö amaedola andre nibebeu. Amaedola nibebeu. Amaedola lö kao khöni. Kao khönia ma eluahania, sökhi ae hö, apa, lö na ila mi hö. Ada yua mada lulu kao khönia. Ah, oi mani toda dara. Baru tabali bola khömi ba mabu bola. Ba tabali, jali. Hauga. Sahaba. Ba, laboagu. Hauga ni'ilau gamaedola. Hau, na ahori u'ila si. Ni'ilau manö be. Lö na ahori u'ila gamaedola. Na. Oh, duru-duru eu. Duru-duru, niha si lö sökhi. Sama dou, sama ici. Lö nahu moribao mo irugi daro mete. Ma mo'afi mo'ae. Ada gilo hahö? Ha? Ada gilo hahö? Ba, eluahania, duru-duru eu, niha si lö sökhi, niha si lö sökhi, yo, ifadou-dou. Ifa ici-ici. Lau lölö nafo. Ha? Lölö nafo. Ba lölö nafo ba. Ha lölö nafo mai no morgan na ba ma ide-ide na ba irugi daro ne cuma coba fabali-bali. Mato ibe. Fabali-bali mato panua. Ha lölö nafo ha mai no kan. Igo lölö nafo moruba mo irugi daro ne te. Ma mo'afi ai mato mo'ae. Eluahania. Me mufana aya ba ifabua-bua. Oh. Baru mo'ae. Andre he ma mo'afi. Aya na matö danö bö'ö. Ha? Ada danö bö'ö. Iyo, ba jali-jali ndrao sara. Usali gania rago, aya mai beras te danö. Ada ke. Ada gilo. Ba jali-jali ndrao. Usali gania rago, aya mai beras te danö. Na aya danö ke maliwa. Bida. Ayana dua. Oh, ya, betul, ya. Mana di kamu? Ya, bagaimana tu lebih banyak? Amada, ada namada ini, namada faelua. Ya, amada faelua, ijö demi bagi-bagi. Böi doro wakhömi. Ojana ya mana dögö didi, ojo akali ali. Si mai na lawa we, ijö gömi, ömi ba 60 bagi-bagi. 60. Te doro manö. Ojana ya mana dögö didi. Apa oya mana ya didi hana? Ba doro manö. Ba, hana sabua ya, 60, 60 ira. Oya mana ya didi lö, na edana ya möi khönia niha. Ha? Na e matö dana ya möi niha khönia na. Andre gelo ha. Andre gelo hana lau, oya ma ndragu didi. Oigo akali ali, oya mana ndragu didi, ba oigo akali ali. Tuh, aduh, aku. Pada baru. Ah. Ani, nana, itu. Ai khua ba gamaedola ba geloha daroma li. Ha? Amaedola geloha ba daroma li. Ba daroma li? Taroma li. Ba ilo bulu ke bulu labasi. Si fama fagoma gomasi. Itu ba daroma li ba. O manö si göna ba göna ba daroma li, ya. Ba, o. Bulu ke bulu labasi. Si fama fagoma gomasi. Ih. Lawan ba wemanga. Ha? Wa na ndraya ini ba wemörö. Ah, itu. Aya, he. Ba, yo, odiwo ba wemana, ana ndraya ini ba wemörö, ani o ba wafana. Itu. Terus, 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 böi amanö gömöda na lö na manandrö ndra'ugö. Ada gilo, ha. Ya, itu. Eluahania, itu. Yua khöda, böi mörö manö ndra'ugö, lö na manandrö ndra'ugö. Böi, mana? Mana ba, he na mofanö. Mofanö. Törö dödögu ina mege mofanö. Jadi lohania, he? Böi sogola lewau dania, mofanö möndre. Törö dödögu. Ayo malaika Gabrieli. Ha? Ayo malaika Gabrieli. Ah, ba iyo malaika Gabrieli. Khö ina da Maria. Alö, iŵa'ö So'aya. Ah, iŵa'ö Satana. Iŵa'ö Satana, e So'aya. Tae yaŵa ba hili faniha. Irongo li Zo'aya, ba lö na i'ila boto. Ba larugi, ba ia mata rugi. Ia satana ia mata rugi. Tafakhölö ita. Fefu ni'ila höröda. Asala manalulu ndra'ugö khögu. Ube'e khöda. Ba imane mate khönia So'aya. He satana. Ha khö Zo'aya Lowalangigu manalulu. He ta'ö ba da'ö. Mafana matö ado zuzu girdal. Niterai lia. Atau udah wali lia. Ba yani ba oya li satana. Taelawa. Ba fefu ni'ila höröda ba asala manalulu ndra'ugö khögu. Ube'e khöda. Ba ibe'e khönia matö So'aya. Ye satana. Ha khö Zo'aya Lowalangigu manalulu. He ta'ögö ba da'ö. Ba mafana matö. Nitarainia atutu girdani. Ba imane Lowalangi khö malaika Gabrieli. He malaika Gabrieli. Aewa khö nono alawe Maria. No ifahowu'ö ndra'ugö Lowalangi. Manabina ndra'ugö dania, ba yatuwu khöu nono, ono matua. Be'e töinia Yesu, razo sanöhöli ulidanö. Ha, lafafalo'o matö ba giliha. Lafafalo'o ba giliha. Ilahösi. Perintah Herode. Ifalo'o ba giliha. Ba iŵa'ö matö si Yesu. Tölu ira zele, Lowalangi, So'aya, ba Lowalangi, ba Yesu. Ba imane si matö Yesu me maturia ba gereja. Mana ina no ba Maria. Ina, haega moroi ndra'ugö ba, ma'alu-alu ndra'ugö amau, abu dödöma. Izu. Haega moroi ndra'ugö ba. Ma'alu-alu ndra'ugö amau, abu dödöma. Ba imane, hana ba mi'alu-alui ndra'o, Yesu. Hana ba mi'alu-alui ndra'o. Ba no so ba nomo namadu. Ba ba nomo namami andrö. Hadia lö mi'ila wa. Ba sahöli-höli dödö ba atubugu. Si mane dania na mate ba he namau. Oh, iya ta'anö. Betul loh, ai kabar lo, betul, betul. Wah, si dunia. Ya, mana sesuka kau. Wah, bah, bah. Pemirsa, inilah kakek saya ini sudah umur lebih 90 tahun dan masih sehat, kuat. Puji Tuhan. Amin.